Phung kaham jotono no hai hai lamsok puri ang tei kaisa kwtal vlog o. Sini okonti naidi eko sal kogwi tongo, obo do sajani ang thanai video ni comment o saimaliya. Hinkhe yang tokoma hwnkhe ration o thangwi nai mairum bai dal twi phaijak, tabuk khai chwng thangnai eko ration card rok karikha chwng thangnai. Abse o bag bai dang no ma? Eh? Wngya ra. Hwnkhe. Ai bag gorjana phaidi phu. Thanglai tonglaikha. Bag bai ration card twi. Tabuk khai chwng ration ni phaiya koinai manwi songwi mai chai paikha. Tabuk tamwi tongo phungni 10:44 hwnkhe Lakti songo phainai, Lakti khe tini roibar bwla bini wngkha SHG ni meeting hwnwi thang paikha bwsai khe borok rijak tongwi thangkha hwnkhe. Ang mama khoro thangwi tongwi ko. Hwnkhe bo hwnkhe ma bai kenwi bera khanani bagwi nai help khainani hwnwi thanglaikha ang phatar digio. Hwnkhe nongno phunugo nai ang thangwi nai borok tam khailai. Wngko tam khai tongma nwng aro. Bo khoro se aswk ma chirikhogwi hima se khwnaya. O jaga o tar yapharna bagwi. Ma khe achugwi ri hinwi tongkha. Ayang o se Sintex kotor gana o. 11ta 12ta wngwi tongo. Beng tiro hwnwi. Tewsa. Omo khe lepti nok tangna hinwi borok it rutugwi manlaikha. Nok kona koni ha bisingo hapjak rok it karilainai aswk jora joma khailaikha ayang o lepti nok tangnani bagwi. Ani mama khe tini 4:30 bachajak bwla phungo, am bagwi mwktwrwi thangkha tukuyaui no. Bo bachakha 1ta rogo, bachakha 1ta phano tukuri rinai. Bo khoro jabra sokna bagwi se wng tong tikhana. Iko omo da bo? Ai omo da aphuru nwng paina rwmani? Ran khala sabo. Omo bai phansi khai mankha na? 2 inchi. Radi ta abono. Moso chara kwbangma wngjak, se kaisa phano narwkma wnglak obo. O koro kala kaijak ang. Thuka. Thuka. Bo tini aswk bachajak da. Aya. Mai bo je khopsa chao. Chari maya. Yao kisa bokhorok kutung tongmani bithi kolsa chari kha bono hwnkhe kisa komi kha hwnkhe tak tak kisa bokhorok tung tongo tisa bari khe chari nai he. Hello. Sokdi ang sok maya ang mes wngri maya. Mes wngri maya no baro. Obo jabra thumani obo sokdi hinwi hino bo khai. Mes ri phaikha khitari mes sano hwnkhe. O char no bo khuluk khikhe chao no omo kophon wngwi tongkha jekun somoyo bokhorok kwlai mano. Ih, hor phnangwi rwkha, ayang o tin bwkhago thangano tar rok khamano. Tar saka se bwlasa. Tini pala painai do. O kosoi khagana kho dipora andro chanani bagwi. ये अच्छा वाला सुंदर वाला कसई खाग लेती हूँ, चेयर लेके आया है मैं इधर में उठ के खागने के लिए। Usuk mangra kha khagwi hingke lakti bo tabuk sokpai rikha iko. Ai saka o ya sakani bwthai gwnang agwi bwchwlwi gwnang pethe pethe wngjak. Omo khe khagwi maliya ta. Kuchuk. Oro omo khai to aswk bwchwlwi khasukya ko. আকাশে অনেক তারার ভিড়ে আমি তোরে খুইজা পাইলাম না রে। Onek wngkha. Obo chwng borok kwbangma tini chalainani. Abedon khudar dorbare. Tongsidi. Kwrwikha. Do, thik ase. Akhirate pai jano tore. Naigara. Nogula ta. Ehe. Akashe onek tara bhire. Chana muchungya oroni tukuma ganani. Gurok phaisa khaimano na iko jodi no mankha hwnkhe. Bwchwlwi khaya ko obo. Kora sigo. Tong tiro oro bo masa sukha bwle kosoi da sa. Thaichuk bubar barwi tongkha. Yango mui songwi mui si muna nai tongkha, hwnkhe oro hwnkhe to risum togwi tonijak. Awan bo ri rwkha. Hwnkhe bwtwi kisa bangkho hwnwi nai kholobwi rwmani. Hwnkhe norok to saimano puila o chwng songjak o waisa eko colour change wng thangmani. Kwkhwrang bo kwkhwrang tongo, obo khe kuphur se wng thango. Kosoi kwkhwrang khe kwkhwrang wng tongo, o je o beguni colour ni abo hwnkhe kuphur wngwi thango. Awan ri rijak. Tabuk karna sim se risum rwui nai. Risum ri rwkha tabuk hwnkhe kari mankha. Bwtwi hom hom khe omo simi chajaknai. Som kisa chai. Hwnkhe ang tei se nokno chini nogo tini bera phunukna muchungo eko. Nugui manbai khena. Yang twi khe pura hai khe yagrok dai manai jat. Ani to yak kotor, ani to yak habya. Haiphano yagrok chak tiro tei yang twi. Abo kisa kotor khai narwkjak, nuhurnai jat khe ombo nuhuro. Aswk nuhya wngya. Nongno ang miyan vlog o bo sajak. Chwng to gorib si hinkhe. O ceiling o tongmani bera hai hinkhe se sal koi wngkha ya, sal pohor rok phaiya. O lakti ri sui tongkha hari bum bum. Bosa suo bo, bosa rok suna khe expert. Hinkhe ani bo ri chomjak. Bini obo suna gana obo khukdi khukdi obo sunani. Manwi bo chomjak, eko mamui songtwi tini manwi rok chomwi rwphaibai khe tabuk. Obo huwi nai ri suwi tuku khaino ani kam paikha. Ri oro kaisa, oro kaisa o bo miya samung khaimani wngkha nangjak hadulwi. Wngkha khe ani mamani suti rok. Wngkha tabuk manwi hogana kho. Manwi hoba khe bono phari di hinwi sanai bo phari hobaini. Yang o eko Shiv puja ni lakti sini bagwi prasad tubu phu wngkha nerkra. Tak chalaini chwng obo khulum chajaknai se obo. Omo thwi bachai kha eko tukuliya tini bo. Duita araita tamwi tongkha. Wngkha bagwi tukurliya. Ri ri kha bai sini. Chuki bo achuk maliya. Nogo bo hap maliya. Ongkhor de, ongkhor de hinjago. Chalak ta ek number. Ongkhor kata. Thang, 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 kon. Thang. Thang di. O nekra chamus bai raisa tongma se kwsa chawi thwi se phaijago, tamo omo kwpal. Chwng halangliya bwla ani bana hai kwsa chawi thwi phaijago. Hanjo bo agini kichikjak agi, obo kwchar twi kichigwi nai eko kwchar ni gura torjak. Oino baksa wngya omo khe toru. Agi omo kichikjak se kwchar twi o sujak hai khe. Takhe tei se ki kichikjak kho. Hanjo ya si bonji bonji. Dukhu mang se man tong sio. Tani chor pa khung. Tok te khupuro chor pa kha tang. Ani bwsai ni hinkhe kam paya kho. Chair tubu se phataro it poriskar khai tong phaio brush bai hoi. Kwlai kwsarang no haiphano sori komiya bwlasa nini bo. Khala khaiti bwlasa. Omo jotono poriskar khai paibai khe tei ko milik milik kwchwng kwchwng. Wngmani belai na left ni bagwi. Teibo nango. Je je ka. Chini oro roibar bazar. Berma dogan simi se phaio tei onyo dogan rok pho phailiya. Puila bazar wngphuru khe bangsuku chini o doka jora rok mane chini o gate jora rok phaikha ta dogan bangmani. Tabole je berma simi se. Tiprasa rok khe bwkha bara bazar riya borok kom bo kwrwi bo. Tongwi bo kwrwi bo. Wansa rok khe bazar kwrwi phano daily mang berma twi phaio, iko berma dogan achukjak. O je tirpal swngjak kormo. Borok sob somoi roibar hwnkhe phaio. O, nini jaga achuknai. Bo khai ani pai tabuk khe o jaga ni o koi ekta tongmani no chengsa jak kha. Tinta tamwi tongo. Tini cherai rok tinta phaidi hinmani tam sok pai bai kusi rok. Tini robibar, tini last tuition. Aipore khe bongni khwna hwnkhe exam pai thangnai. Soni hinkhe je waisa postpone wngmani abo hwnkhe abo poriliya borok nogo pori pai si thung. Emne se abo pori paijak hwnkhe borok nogo tei waisa nainai kisa revision rok khaino pai thangnai abo, am bagwi abo khe tei poriliya. Khwnani simi hinkhe bindas khe tongsinai aram khai. Diporo jephuru thuna muchungo thunai, jephuru berai muchungo beranai, mamwi rok song mankha. O bwsa kai mai chaya, iko yang oisi yang oisi wng tongo haino. Mai chari maya chikon suka ekdom. Haino mwsai tongo, haino toreng toreng mai chaya sori heleng haino toreng toreng wngwi tongo. Siborok borok kuli bwsa hai khe. Buile mai chaui sikla sogwi pori tongbai kha. Nwng khe tak phano yak sano achuknani waisa kawa waisa ongkhor o. O chwng kho nai tabuk khe. Kawa ongkhoro, kawa ongkhoro. Tini to dati tuition porikha ba tuition paitharo biko 5:30 tamkha haiphano silerkha, 3ta ni simi 5:30 jora wngthaka. Hinkhe ma songbo ayang jaga thangmani phaikha hinkhe ang bo ri rok rowini koro baksa je rainano lamwi rwbaikhe obo khe kwran no oro berai rwkha ulo thepnai hinwi. Hinkhe yang naidi phataro bo jora se hor. Lakti khe nogo ma habliya pho. Chini aro to ma habya, ma habya, o nogo sur ma habya rwkhlai rohorjak pho ani mama bai. O twi phaidi. Leke aa jao. Saring train bo thangkha, 5:30 tamkha ba. Demo thangkha? O, ang khe obo. Tar mane chwng nogo thana phuru dati dati ma ongkhornai khe. Tokubura le? O, oro se. Bwta bahanok gerok lai, ubai nai lai tong lai o. Tokubura ma porliya tini thaichungo sok pai obo. Mokha horo achugwi porsinai. Susu tikya bo? Imani mani nokse. Bujikha. Tabuk hinkhe 6:15, 16-17 tamwi tongo. Chwng khe ready wnglaijak. Mono o mela, kirton mela choli tongo, ah jaga naina hinwi eko ready wngna kha. Omo yaktwk bara do, hinkhe yaktwk kotorma khe nukjago hinwi ang obo hai khe chumui nakha ta. Hinkhe bai bo sok paijak eko ayang o lakti song ready wngbaijak hinkhe matha thano sido mai boksajak hinkhe nwng thaya hinkhe mai bondo khe risa maka saka kha kai. Omo khe kwchang chang mara ang khe kolom twi se thai tongo thaskai. Ani khe kolom twi se thaijak nukya de. Bo khe thubi thubjak bini thubi maya wngkhe ani thubi thubui no. Hwnkhe chwng ongkhorkha. Chalo mama chalo. Tamo bo kirima se sinung tokha sa. Phorok bo kanjak yang putla twijak. Yay! Iko, thanai iko lakti khe, bo nor bor khe tamo, bag tuli direct nogo thala sinai noro. Chwng tuni phai ya gusde ba. Ime. Gari, gari, gari. Himdi, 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 chalo. Hai, mama. Mama, mama, mama. Bagu! Mama, mama, mama. Oh, mama, ha, ha. Hindi, thera. Bor thana bagwi ready wngsa nangkha. Bai water supply o thangjak. Sok pai laikha Monu bazar o. Kirton khorang khwnai mankha na. Yang bwskango Lakti bai bai, hwnkhe tokoma bai ang khe ukologo. Mama khe bini totoi bai. Phai tong borok. Sa sinijak da. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ta paina onglai la. Nailai ma ta kuni. Ta naithok jak tokoma. Ui. Ang tei rok naithok jago ang le. Beja clip naisika oroni clip kaini paina. O mama khe bini totoi bai berai tongo khe, ei belaijak borok khe, balloon twilai belai tonglai. Bai khe wakhom nai tongo naithok kale. Nong Christian rokni Kalbari thang ang khe bai. Omo nongni abo borok bai mwchang ta. Rangchak se tongo khunju aro sora nai tongkha yang bo. Mwchang, mwchang nadi. Mwchango bung khunju naithogo, mwchango joto baino. Khunju bak gwnang bwla. Iko. Yana sikdi tabo. Wow, kitna khubsurat hai. Nogo sopaikha tabuk khe tam tam phaikha nokno phunuk sinai tini ang. Thangkani ani mama iko wng paikha. Bini nono, bini totoi pai rwo, hwnkhe ang hwnkhe iko wng paikha kurani. 150 taka ma rikha norok, mane dam dang khe kom dang khe sabai khe 150 taka ma rikha kurani kwrwi bwla chini. Hwnkhe bai hwnkhe iko wng paikha, obo khe 50 taka ma rikha. Hwnkhe ang obo plate paikha, bui paikha hwnkhe manwi khwnwi rok charwjaknai, kunu kwrwi nok rok sitara phano. Amtwi rok phano pai tonwi risi, tisai tonwi risi hwnwi nai. Paimani ang bahai wngjak naidi obo hwnkhe 190 taka soitawi. 220 taka ni 190 taka khairo. Hwnkhe yang phunukla tokoma khe balting thaini tukha wago hajar rwna bagwi. Tei kun paijak ya da? O hwnkhe bo wngkha tabis. Motor ni tabis. Hwnkhe gift paikha iko chwng same same no hai phano colour hwnkhe bini khe suja khe rijak ani khe ulta khe rijak ta gift packing khai khana Kalbari thangnani hinwi. Hwnkhe iko pailaikha. Tai clip. A paiphuru to nokno phunukjakno ang clip paimani. Ehe omo kaju badam kaisa paitulaikha. Thok sukha hwnkhe. Ani mama ni bagwi mobile kaisa paitukha. He mama. 10 taka se oboni dam. Pungya. Free man naima se ang se ma gwnang hwnwi nai 10 taka kai phaio. Dogan malik khe nasi nasi di phiri no hinwi tongkha nosto wngjak hinwi. Chwlo chwng tiro pungya ta. Hwnkhe eko ang clip paitongmani naibaidi. Omo kaisa. Hwnkhe eko duita paitongkha tei clip. Aswk paikha ta chwng tini mela o thangwi nai kirtono, kirton le no naiya bazar simi guri phailaio. Bai bo ani hai same same clip najak bai khe borina khai ukuluk naisigari bai. Nor khunjuni nana kha asole abo. Hwnkhe yango ang bo borina kha ani khe to ang to mwchangya sitrai tongkha na. Hai rana nini ama hai borok mwchang tongna naisio. Bai ko ang khe borina kha. Ni ama le khwnai hamo no wngkha tamo khwnai samo solba khe abo. Ha? Wngko CRP rokni khwnai ha. Mosdeng sogwi hai da. Hwnkhe ani bwsai bo thangya thangya hwnma se bo buphurjani thangtri scooty bo sim thangtri kongkri toko bura ah jaga phunukganai eko chwng khijaknai chini leptin pai chupai khijaknai checkup bai duljak wngko khijaknai leptin nokni a wngko tamni ang tamni sanai aboni tabuk bumaya ang bo wngko khi khi. Hwnkhe abo paitwi phaibo bo khai. Hwnkhe chwngno bo thik se, bo kirijago, bihikno kharwi thangnani bui bini khobor bang khwnai tong bwla. Hwnkhe ang bagwi bo chwngno naichom khana ang sure saimano bo atwi agi sikla phuru bo ang naichomo. Naichom tei chwng phaikhe bo sokpai rw phaiya da. Yang khai nok kwtalni bagwi sitkari rok berepjaknai tam tam rok jotono paitwi phaikha. Hwnkhe telam chini swlaina kubla wng bagwi telamni bagwi eko fevicol paitwi phijak kha. Tamo? O kwpal tang khe lama kwlaisi nwng tam bai tuba. Tam bai tuba nwng? Oh, kwpal. Haiphano ang tei kokno to kokya bwle, kwpalo to aswk torya bwle. Obo hai janla sojaknai kaisa tubuya. Yang khe pasta swijak. Yang khe chaita sok pai. Dogano se pokai phikhe obo to kichik se kwrwi.